Cześć, dzisiaj mam dla Was kolejny unboxing takiej większej paczki od Magicznej Kostki. Rewelacyjna przesyłka w jeden dzień. Polecam naprawdę, kupujcie kostki u Magicznej, bo naprawdę będziecie mieć następnego dnia u siebie. Staram się to jakoś tutaj zręcznie otworzyć. Paczka jest tutaj zabezpieczona. Ciężko to idzie. Jest tam chyba 6 kostek. 6 albo 5. Już nie pamiętam, ale zaraz się wszystko okaże. Dobra. Bardzo dużo folii bąbelkowej. Dobra. I pojawiają się przed nami pierwsze kostki. Pierwsza z nich to Fangshi Shuangren, ale inny niż wszystkie, bo jest na białym plastiku. O, i rusza się równie dobrze jak na czarnym. Super kostka. Nawet chyba się rusza lepiej, muszę powiedzieć. Więc to by było to. Tu mamy naklejki do Diana, a tu mamy naklejki do Fangshi. Tu jeszcze mamy Half-Bright do 2 i do Pyrki, więc super. Długopisik od Magicznej. Dwie kostki Shengshu Wind. O, jeszcze jeden zestaw do Pyrki Half-Brightów. 2 Shengshu Wind. 5 Shengshu. Podstaweczka. I 2 Pyraminxy Shengshu. Ok, więcej tam nic nie ma. Odłożymy to, zrobię szybkie cięcie i już Wam demonstruję dalszą część. Ok, więc tak to się prezentuje i pokażę Wam każdą z kostek. Zaczynamy od Shengshu 5×5. Mamy kosteczkę. No, rusza się bardzo dobrze, ścina zakręty. Jest, o kurczę, jest strasznie tłusta, już nasmarowana od razu, więc bardzo fajnie. Fangshi już mogliście widzieć. Naprawdę super kostka. Na białym plastiku jest chyba jeszcze lepsza niż na czarnym, więc trzeba będzie jeszcze ją wypróbować. I mamy tutaj jeszcze dwie kostki Shengshu Wind. Otworzę jedną. Instrukcja i sama kostka. No, rusza się jak zawsze u Shengshu bardzo dobrze. Jest też już nasmarowana, trochę trzeba ją będzie odkręcić jeszcze. Ok, więc położymy sobie to na bok i otworzymy jedną pyramidkę, bo jedna jest dla mnie. Instrukcja, budowa i etapy ułożenia po angielsku, więc też fajnie, ale raczej z tego nie skorzystam. Przejdźmy do samej kostki. Tu mamy takie zabezpieczenie i jest strasznie, już czuję, tłusta pyramidka Shengshu. Rusza się rewelacyjnie. No, więc bardzo się cieszę. Half-Brighty, super. No, myślę, że to by było na tyle. Taki dość większy unboxing, strasznie tutaj się bałagan zrobił. Dużo nowych kostek i zapraszam serdecznie do oglądania innych filmów. To by było na tyle. Dzięki wielkie, cześć!